Bonsoir et bienvenue sur l'Atlas des contes. Ce soir, nous partons pour la Bolivie, au sommet des Andes, là où le vent chuchote des secrets anciens et les condors tournent comme des gardiens dans le ciel. Une feuille verte détient le souffle de la vie, et seul Juana saura l'entendre. Pour les Quechua, la coca n'est pas une simple plante, elle est mémoire, vie et lien sacré avec la Pachamama. Elle guérit, protège et unit le peuple. Cette légende raconte comment Juana, humble herboriste, fut choisie par la déesse Mama Coca pour réveiller le pouvoir vivant de cette feuille sacrée. Installez-vous confortablement, l'histoire commence maintenant. La légende de Mama Coca. Sur les hauts plateaux andins, là où les condors planent et dominent les airs, la coca s'enracine entre pierres fêlées et rosées glacées. Les paysans disent goûter sa vie sucrée au bout de la langue, comme la première promesse de pluie. Dans les villages accrochés au sommet dentelé, ils murmurent « Oh, quelle bénédiction !» lorsque la feuille se déploie, éclatante tel un éventail d'émeraudes. Les enfants apprennent avant même de marcher à caresser sa texture veloutée, enroulant leurs petits doigts autour de sa veine centrale comme pour saisir le pouls du monde. Autrefois, des tremblements de terre fracturèrent le miroir du ciel, et d'une faille émergea une déesse aux cheveux d'herbe trempés de rosée. C'était Mama Coca, le souffle vivant de la Pachamama elle-même, offerte pour guérir les blessures et bénir les champs. Son rire faisait teinter les glaciers lointains comme 1000 carillons. Ses larmes formaient des ruisseaux secrets sous la lune. Jusqu'au vent portait sa berceuse, une mélodie aussi douce et insaisissable que les ailes d'une libellule. Pourtant, tous ne reconnurent pas son bienfait. Certains ne voyaient qu'une simple feuille, ignorant son réseau de veines scintillantes, bavardant comme des langues secrètes dans l'obscurité. D'autres redoutaient son pouvoir, comme on craint la fureur du ciel avant l'orage, oubliant que la pluie peut aussi renaître. À force d'indifférence, une épreuve se manifesta, une sécheresse si implacable que les rivières se muèrent en pierre et que les récoltes se flétrirent comme des espoirs oubliés. C'est alors que Juana, humble herboriste doté d'une intuition sans faille, sentit un frisson dans sa poitrine. Le cœur battant de la coca résonnait en elle. Drapée d'un manteau à franges, un pot d'argile rempli de baume salvateur à la main, elle s'élança à l'aube naissante, son chemin éclairé par les doigts rosés qui étiraient l'aurore sur les montagnes. L'air sentait le musc sucré de la terre et la fumée lointaine des pins. Un murmure de ruisseaux invisibles sous ses pas l'engageait toujours plus en avant. C'est ainsi que notre histoire commence. À mesure qu'elle progressait, le paysage devenait plus secret, comme si la montagne refermait lentement ses paupières autour d'elle. Des plantes gorgées d'eau s'accrochaient aux parois, leur cœur translucide abritant des insectes. Par instants, Juana croyait entendre des pas parallèles aux siens, mais lorsqu'elle se retournait, il n'y avait que l'ondulation lente des herbes hautes, courbées par un souffle ancien. Le ciel, désormais d'un bleu dur, semblait peser davantage sur ses épaules.
Chaque inspiration brûlait légèrement sa poitrine. Et pourtant, son esprit demeurait clair, aiguisé comme une lame rituelle. Elle se souvenait des récits de sa grand-mère, des nuits passées à écouter les montagnes raconter leurs douleurs et leurs bienfaits. On disait que certains chemins n'apparaissaient qu'à ceux qui portaient une intention juste. Ruana sentait que ses pas dessinaient l'un de ces sentiers invisibles. Elle traversa un col étroit où des pierres empilées formaient une apashta ancienne. Les offrandes y étaient rares, presque effacées par le vent. Un fil rouge, une coquille fendue, un fragment de poterie. Juana ajouta une feuille de coca intacte, posée avec soin, puis murmura quelques mots que seule la terre pouvait comprendre. Aussitôt, une chaleur douce se diffusa sous sa peau, comme une approbation muette. Plus loin, la pente s'adoucissait, révélant une vallée dissimulée, tapissée d'ombres mouvantes. Là, malgré la sécheresse, un vert profond persistait, nourri par une source souterraine que nul n'avait tarie. Juana s'arrêta, le souffle court, consciente d'avoir atteint un seuil. Ce lieu n'appartenait ni au passé ni au présent, mais à l'intervalle fragile où les choix façonnent le destin. Et dans cet écrin de silence vibrant, elle comprit que la coca n'était pas seulement une plante, mais une mémoire vivante, prête à être réveillée. Cette certitude s'enracina en elle comme une injonction forte. Il ne suffisait plus d'écouter ni de comprendre. Il fallait marcher, répondre à l'appel. Ainsi commença le véritable voyage de Ruana, celui qui la mènerait au cœur battant de la montagne. Le voyage de Ruana serpentait à travers des vallées peintes d'ocre automnal, chaque colline coiffée d'ichoux dorés chuchotant comme des esprits agités. Le vent mugissait, tel un coquillage contre l'oreille, apportant de lointains échos de tambours. À mesure qu'elle grimpait, l'air se raréfiait. Chaque respiration avait le goût de pierre ancienne et d'encens persistant des sanctuaires villageois. Un renard traversa la bruyère, pelage couleur de briques brûlées. Il s'arrêta, le museau frémissant, puis disparut comme une flamme vacillante. Elle récita un ancien chant, écho de mer disparu, invoquant les Apus Ilimani et Sajama pour veiller sur sa route. Un grondement lointain, mi-tonnerre, mi-battement de cœur, laissait entendre que les montagnes elles-mêmes se réveillaient pour l'accueillir. Sous un arc de pierre sculpté, usé par le vent et les siècles, elle découvrit l'entrée d'une gorge cachée. La mousse s'y accrochait tel un velours d'émeraude, et de fines coulées d'eau faisaient miroiter la roche comme sertie de saphir. À l'intérieur, le silence de la caverne ressemblait à une respiration suspendue sous l'eau. L'air avait une saveur métallique, teintée d'un léger zeste de pollen. Des torches vacillaient contre des parois nervurées, comme des os de baleines, tandis que les ombres dansaient, comme des ballerines éphémères. Elle posa la paume sur la roche déchiquetée. Celle-ci était humide et fraîche, pulsant doucement, comme si elle abritait le sang de la montagne. Sortant de son sac une poignée de feuilles de coca,
Elle les déposa sur un autel de schiste et chanta, la voix tremblante comme une corde d'arc tendue. Soudain, un rayon de lune transperça le plafond de la grotte, illuminant une vasque cristalline. L'eau scintillait d'une lumière vivante, et ses ondulations prenaient la forme de visions d'enfants souriants. Son cœur se serra. La promesse de Mama Coca était sur le point de s'accomplir, mais à l'instant où elle s'agenouilla pour boire, une voix basse résonna dans l'obscurité. « Qui ose troubler mon sommeil ?» Une forme spectrale apparut, une vieille femme aux yeux de cuivre en fusion, vêtue d'une robe tissée de lierre ruisselant. Sa présence exhalait l'odeur de la terre humide et du feu lointain. Wana se redressa, tremblante mais résolue, et présenta les feuilles. « Ô mère des feuilles sacrées, je viens avec humilité. » La déesse inclina sa couronne de fleurs de coca, un hochement majestueux qui fit frissonner le silence de la caverne d'une vie latente. C'est ainsi qu'eut lieu l'alliance entre mortels et divinités, scellée par le souffle et la feuille, en un instant aussi fragile que du verre soufflé et aussi durable que les montagnes elles-mêmes. Lorsque la déesse se retira, la grotte ne redevint pas muette. Un frémissement parcourait encore ses parois, comme si la montagne digérait la promesse scellée. La vasque s'assombrit lentement, redevenant une eau ordinaire, mais Wana savait que quelque chose en elle avait changé. Sous sa peau, un souffle neuf circulait, attentif, ancien, vibrant à l'unisson des racines profondes. Elle sentit la fatigue tomber de ses épaules, remplacée par une vigilance douce, presque lumineuse. Mama Coca ne lui avait pas parlé davantage, mais des images persistaient, incrustées dans son esprit comme des fresques intérieures. Des mains semant des graines, des enfants riant sous la pluie retrouvée, des feuilles de coca immenses. Wana comprit que sa mission n'était pas de posséder le don, mais de le transmettre sans l'altérer. La coca ne devait pas être prise, mais reconnue. Avant de quitter la grotte, elle recueillit un peu de l'eau lunaire dans une gourde de cuir, puis traça sur la pierre un signe ancien, presque effacé de la mémoire des hommes. Le passage derrière elle se referma lentement, non par la pierre, mais par l'oubli. Seuls ceux appelés sauraient à nouveau le trouver. Lorsqu'elle retrouva l'air libre, l'aube pointait déjà, teintant les sommets d'un rose fragile, comme une blessure en train de guérir. Le retour fut différent de l'aller. Les montagnes semblaient moins abruptes, les sentiers plus clairs. Des oiseaux qu'elle n'avait jamais vus l'accompagnèrent un moment, traçant des cercles patients au-dessus de sa tête. Là où elle posait le pied, la terre retenait son empreinte un peu plus longtemps, comme pour se souvenir d'elle. Wana sentait désormais les veines du sol, ses pulsations lentes, et savait quand s'arrêter, quand reprendre sa marche. Lorsqu'elle atteignit le premier village, les anciens la regardèrent en silence. Ils ne posèrent aucune question. Une pluie fine commença à tomber, presque timide,
et quelqu'un murmura une bénédiction oubliée. Juana ouvrit son manteau, laissant apparaître les feuilles intactes. Alors seulement, les cloches de pierre sonnèrent, et la montagne, rassurée, rendit son souffle au monde. Le calme qui suivait la pluie semblait suspendu, mais Juana savait que sa tâche n'était pas terminée. Il lui fallait maintenant affronter la vallée desséchée et compléter l'alliance sacrée. Le soleil, déjà haut, révélait la désolation laissée par la sécheresse. Lorsque Juana refit surface, le soleil se tenait au zénith, brûlant comme de l'or en fusion, et la vallée s'étalait desséchée sous son éclat. Le lit jadis murmure des rivières n'était plus qu'une mosaïque craquelée d'argile. Les paysans, accroupis près de maigres tiges de millet, avaient le regard aussi creux que des calebasses étiolées. Juana leva les yeux vers la déesse Mama Coca, plus spectrale ombre que silhouette, dressée sur un affleurement granitique, coiffée de nuages cotonneux tourbillonnants. Sa présence miroitait comme un mirage thermique sur une route en poussière. Ce n'est que par le sacrifice et le respect sincère que les pluies reviendront, intonna Mama Coca, sa voix résonnant comme un gong de pierre. Juana comprit ce qui était exigé. Offrir une part d'elle-même, jurer de respecter l'alliance sacrée et faire un don du cœur. Son pouls battait fort contre ses tempes, rappel que le sang et la feuille sont parentés. De son manteau, elle sortit une aiguille osseuse finement sculptée, sa surface gravée de runes antiques. L'odeur métallique du sang se mêla au musc sucré de la feuille lorsqu'elle piqua son doigt, laissant tomber une goutte sur une unique feuille de coca. Un coup de tonnerre lointain la fit sursauter, roulant sur les sommets comme d'immenses tambours. Puis un bruissement d'ailes se fit entendre. Les condors tournaient au-dessus d'elle, silhouettes larges comme des boucliers. Les nuages, en formation, s'assombrirent jusqu'à l'indigo, et le vent portait des murmures de gratitude des esprits invisibles. Juana prononça son vœu en quechua, la voix tremblante mais nette. Pour ma famille, pour mon peuple, pour Pachamama, et pour toi, Mama Coca. Sous ses pieds, la terre desséchée trembla en réponse. Des fissures s'entr'ouvrirent, et de fines filaments d'humidité remontèrent tels un voile de mariée. La pluie tomba en perles cristallines, martelant le sol assoiffé dans un rythme aussi joyeux que des pieds dansant en fête. Chaque gouttelette chanta la promesse de la renaissance. Le maïs jaillirait, les tubercules enfleuraient, et la vie reviendrait dans les champs vidés d'espoir. Les villageois acclamèrent, frappant leurs bottes dans les flaques naissantes. La déesse sourit, sa forme se dissolvant en une cascade de pétales verts portés par la brise. Juana les regarda tourbillonner à ses chevilles, chaque feuille vibrant d'espoir. Les ruisseaux asséchés reprirent leur chant, et les poissons revinrent bondir parmi les reflets argentés, éclaboussant les herbes humides. Des arcs de lumière apparurent dans les flaques, comme des fragments de ciel tombés sur la terre, et des papillons aux ailes iridescentes voltigèrent au-dessus des semailles renaissantes. Les villageois, le visage ruisselant d'eau et de joie,
dansaient entre les sillons boueux, frappant les mains, chantant des hymnes oubliés. Les enfants couraient, pieds nus, éclaboussant dans les flaques, et la poussière du désert s'était transformée en parfum fertile. Oana s'accroupit près d'une brindille de coca plantée, caressant ses feuilles qui vibraient doucement comme si elle reconnaissait son souffle. Le vent, chargé de senteurs de terre et de résine, fit frissonner les collines et emporta les graines nouvelles vers les creux et les replis de la vallée. Les montagnes elles-mêmes semblaient exhaler un soupir de soulagement, laissant tomber des poussières d'or sur les sentiers et les toits des huttes. Les dieux de la sécheresse étaient apaisés, et la vallée vibrait de nouveau d'une mélodie aussi vive et délicate que le battement d'ailes d'un condor contre un ciel de saphir. Le soir venu, les lanternes projetèrent des éclats dorés sur les murs de pierre et les visages lumineux des villageois, tandis que Johanna s'assit au bord de l'eau, murmurant des prières de gratitude et de protection pour les semailles futures. Le parfum humide de la terre, le murmure de l'eau et la douce lueur des étoiles formaient un écrin sacré, témoignant que l'alliance entre le ciel, la montagne et les hommes avait été restaurée. Juana ferma les yeux, sentant les vibrations de la vallée, comme si chaque racine et chaque pierre chantaient en chœur avec le souffle retrouvé de la Pachamama. Lorsque Johanna rouvrit les yeux, les premiers rayons de la nuit illuminaient les champs renaissants, et la communauté se préparait à célébrer le don de Mama Coca. Les champs renaissants, la communauté prépara une grande fiesta pour honorer le don de Mama Coca. De longues tables ployaient sous les plats en terre cuite, ragoût de quinoa, viande de lama rôtie et douceur à base de maïs. Des bougies scintillaient comme des lucioles dans la fumée flottante, et l'air était embaumé de grains torréfiés et de coriandre épicé. Les tambours martelaient un rythme cardiaque, accompagné par des flûtes de pan, tissant une mélodie qui montait et descendait telle des hirondelles en vol. Vêtus de ponchos chatoyants aux bandes vermillon et turquoise, les villageois dansèrent en cercle, porteurs de paniers tressés débordant de bouquets parfumés de coca. Les anciens bénissaient chaque feuille, murmurant des remerciements d'une voix ébranlée par l'âge et la joie. Quelle combinaison géniale! S'exclamait-il, mélangeant l'infusion des feuilles avec le miel des ruches montagnardes. À chaque passage de tasse, les rires se propageaient comme une eau ensoleillée. Wana s'assit sous un vénérable arbre wawa, son écorce s'effritant comme un parchemin usé, et observa les enfants tresser des couronnes de fleurs de coca. Les pétales effleuraient sa joue, tendres comme des gouttes de soie. Elle se remémora le silence de la caverne et les yeux de cuivre de la déesse. Dans ce souvenir scintillait la promesse que la feuille apporterait la fertilité non seulement à la terre, mais aussi aux âmes. Puis, dans les hauteurs, 1000 papillons s'élancèrent, chaque aile peinte de mauve et d'ambre, virevoltant dans la lumière des lanternes comme un confetti vivant. Les villageois se turent, fascinés, tandis que les créatures se posaient sur les paniers de feuilles de coca, leur corps fragile frémissant comme pour offrir leur présence en hommage. Un voile d'admiration tomba, doux comme du velours chaud. Juana se leva et s'avança,
la voix claire comme l'air de la montagne. Ce soir, nous honorons Mama Coca, non seulement déesse, mais comme promesse, renouveau, guérison, unité. Elle brandit sa coupe. La foule reprit son propos, les gobelets scintillant au feu des torches comme autant de gouttes de rosée. En cet instant, la vallée sembla soudée par autre chose que des racines et des ruisseaux. Elle vibrait d'un seul battement de cœur, une tapisserie vivante tissée par la feuille verte sacrée. Les années glissaient sur Juana comme des rivières lentes, laissant sur son visage les sillons d'une vie dédiée à la terre et à la feuille sacrée. Ses cheveux, désormais argentés, captivait la lumière du matin comme la lune reflétée sur un lac tranquille. Chaque matin, elle enseignait aux enfants du village le respect de Mama Coca, comment déposer une feuille dans le sol, l'accompagner de mots doux et de chants anciens, veillant à ce que chaque pouce se dresse comme un petit éventail chargé de mémoire et d'espoir. Les plants de Coca grandissaient, leur nervure tissant des histoires silencieuses de l'alliance passée, et chaque souffle du vent semblait leur murmurer les légendes de la montagne. Un jour, un étranger pénétra dans la vallée, un soldat épuisé par les guerres lointaines, les yeux ternis comme du sable sec. Ses blessures saignaient encore, et sa respiration rauque faisait trembler son torse. Les villageois chuchotaient que rien ne pourrait apaiser ses maux, ni le corps, ni l'âme. Mais Juana, fidèle à son rôle de gardienne, l'accueillit sous la lumière du matin et lui tendit une infusion de feuilles de coca sucrées d'un miel doré, préparée avec soin. Chaque gorgée semblait effacer ses douleurs, enveloppant ses poumons et son cœur comme une étreinte douce et profonde. Sous son enseignement, le soldat retrouva la force de ses gestes. Ses mains tremblantes s'alignèrent bientôt avec le rythme de la terre. Il labourait, semait, arrosait. Les veillées devinrent des moments de chant et de rire, chaque note résonnant avec la vigueur retrouvée de son âme. Dans son regard naissait une étonnante clarté, comme s'il voyait enfin les chemins secrets qui relient les hommes à la vie. Au fil des saisons et des décennies, Juana sentit le temps s'adoucir. Ses pas se firent plus lents, mais sa main continua de caresser les feuilles de coca, désormais grandes et vigoureuses, leurs fleurs éclatant comme de petites étoiles sur le vert profond. Assise sur le seuil de sa maison, elle contempla la vallée, confiante et sereine, sachant que son peuple avait compris la valeur de l'alliance. Et lorsque son souffle rejoignit celui des vents, elle disparut doucement dans la lumière du crépuscule, laissant derrière elle une vallée vibrante, où les feuilles dansaient au rythme des montagnes et où chacun se souvenait que la plus humble des feuilles pouvait contenir la puissance d'un monde entier. C'est ainsi que Juana transmit le souffle vivant de la feuille sacrée à son peuple et que la vallée retrouva vie et harmonie. Dans les Andes, la coca reste bien plus qu'une plante. Elle est mémoire, guérison et lien sacré entre l'homme et la Pachamama. Si cette histoire t'a plu, je t'invite à t'abonner à l'Atlas des Contes pour découvrir encore plus d'histoires venues du monde entier. Le conteur vous souhaite une douce et agréable nuit.